Brave monde, ben lo bonjorn e benvengut dins Lis Ermas. Aquesta setmana saram pas anats ben luenh per enregistrar l'emission. De fach, vuei siam venguts a Manduèlh, pròche de Nimes, dins lo despartament dau Gard, monte se debana la vòta dau vilatge. Dins l'encastre de la vòta, despièi mantuna annada, lo dimenge, li tradicions se fan escudèla. Mai tot aquò es possible, bòna dire lo prètzfach complit per Miquèu Fournier, qu'es mèstre d'òbra dau Felibritge, cabiscòu de l'escòla felibrenca manduelenca que se sona Li Gents dau Bufalon e estigançaire de la jornada. Alòr ara anem au rescòntre dau felibre organizaire. Bonjorn, Miquèu. Oh, bonjorn, de qué t'arriba? Alòr, gramací de nos reçaupre. Ben, ai vist, me sembla que lo vilatge es fòrça festolier, de qué s'i passa? Es la vòta de Manduèlh, coma toti lis ans, e dimenge de tradicion, coma dempièi 10 ans d'aquò. Ò, 10 ans d'aquò, fau que d'idèias toti lis ans, d'idèias novèlas, mai fau dire que la premiera annada èra pas lo dimenge de tradicion. Èra l'omenatge de Manduèlh a quauqu'un que tot lo monde a oblidat de Manduèlh, tanben lo Felibritge, que l'a escafat dau cartabèu en 1920, e de faire viure aquel òme qu'a pron marcat son temps. Tot aqueli que despièi 10 ans an participat a la vòta de Manduèlh s'èron recampats davant la cooperativa de vin monte se formava lo passa-carrièra. A cha pauc, un fube de monde costumat prenon plaça dins lo cortègi que se desbrandava d'aise fins qu'a la glèisa dau vilatge monte lo paire Jacques Fournier celebrava l'ofici. A travèrs nòsti tradicions, es çò que siam que festejam emé fiertat. Nòstra fe, nòstra cultura, nòstra tèrra. Mai ren d'orgulhós, ren de chauvin dins tot aquò. Es, fin finala, un acte d'umilitat, de reconeissença e d'accion de gràcia envèrs aqueu qu'es l'origina de toti li bens, Dieu, e que tot aquò nos es balhat per Dieu, pas per nautri mèmes, mai subretot per lis autres, per lo partejar. Ainsi siegue. Tre la messa acabada, toti se recampavan sus lo parvis de la comuna. Manduel est heureuse de vous accueillir. Pour la 10e année consécutive, la fête de Manduel consacre son dimanche aux traditions. Cette année, nous accueillons deux ambassadrices de charme, les demoiselles d'honneur de la reine d'Arles, Laura Cavallini et Julia Beresi. Après que lo cònse aguèt fach la benvenguda en toti, d'a mesura que Miquèu Fournier balhava d'esclargiments per resumir 10 ans d'istòria d'aquela jornada, li quatau convidats se seguissián a de rengs sus lo bescaume de la comuna. e Miquèu Fournier i rendiá un omenatge coma se deu. I a 10 ans d'aquò, montaviam sus d'aquel bescaume per faire un omenatge a un poèta manduelenc que s'apelava Tòni Berau, lo felibre di Peterós. Alora qu'avèm vist l'omenatge au bescaume de la comuna, coma es nascuda l'idèa de faire un omenatge coma aquò? Ben, l'idèa es mon paire qu'aviá 90 ans passats dempièi longtemps. Quora avèm fach l'omenatge a Antòni Berau, lo felibre di Peterós de Manduèlh, aviam pres per faire una bèla jornada la reina d'Arle per presidar aquel dimenge. E me siáu dit, se lo cònse la reçaup sus la plaça, degun verrà quauqua ren. Se la reçaup en tant que promiera dòna de Manduèlh dins la comuna, degun verrà. E mon paire m'a contat que dins un temps, quora i aviá pas d'arena, li buòus coravan sus lo plan qu'èra sus la plaça entre la glèisa e la comuna, e me disiá, mais l'après-dinada per la corsa de buòus, lo marqués de Baroncèli que menava li buòus en abrivada, e lo cònse èran sus lo bescaume. Vaquí per de qué l'omenatge s'es fach aquest an e toti lis ans aderent sus lo bescaume. Alora, Miquèu, una exposicion que tanben fai lo resumit de 10 ans, mai i a pas una exposicion cada an, crese. Non, toti li 2 ans, ben, fau far, es un prètzfach qu'es de longa alena, coma se ditz, fau lo far venir de gent, fau trobar dempièi li tèxtes, fau trobar li libres, fau faire trabalhar li gents que vòlon ben trabalhar amé ieu, li gents de l'atelier d'art que fan toti lis ans, coma podètz lo veire, de fotografias, de tablèus sus lo tèma de l'annada. Alora, cada an, i a un tèma diferent que fai totjorn la mòstra de l'estacament a la cultura nòstra. Bon, ai agut beaucoup de chança, per de que la segonda annada èra lo 150enari dau Felibritge, adonc lo sindic de Lengadòc, Maria Nadal Dupuy, es vengut, avèm fach un omenatge a Mèstre Iceta de Manduèlh, l'ami de Mistral, avèm fach un omenatge au majorau Pèire Hugues, avèm posat una lausa sus son cròs, e pièi aquò, toti lis ans. Alora après avèm pres Baroncèli, parce que Baroncèli menava li buòus a Manduèlh, ai pas vougut que siguèsse oblidat nòsti rèires, alora avèm fach li prètzfachs de l'estiu, di meissons e vendémias, avèm fach un omenatge d'Arbaud, un omenatge, la jornada d'òli d'oliva, per se sovenir de nòsti rèires, e aquel jorn, li gents dau patrimòni an olivat, an permés d'a vos lis oliviers que son sus la plaça de la comuna. E pièi l'annada Mirèlha tanben, e vaquí. Aquesta annada fut una annada de granda raça, coma se ditz. Trabalhava dempièi 3 ans sus lo tèma de la Mirèlha de Mistral, la Mirèlha de Gounod. E siáu critic d'opèra, e adonc ai vougut que siguèsse representat li gents dau Felibritge e li gents de l'opèra. Adonc avèm recampat sèt majoraus. E pièi, per l'opèra, avèm pres quatre cantaires dau Gard qu'an cantat Mirèlha e d'autres causas tanben, un Oriàs de Redessan, un Vincent de Vauverd, una Mirèlha de Vauverd tanben, e pièi, subretot, la Mirèlha de Garon, la Mirèlha, nòstra Mirèlha dau siècle 20en, Andrea Guillot. E pièi, i a quauquarren qu'es bèu, es lo papet. Ah, lo papet es una idèia mieuna. Me siáu dit, toti lis ans, la comuna fai un pichon agenda, coma se ditz, per metre dins la pòcha, pas tròp grand. Me siáu dit, faudriáu escriure quauquarren sus lo passat dau vilatge, montrar ai gents que son pas dau país, que son aicí, acceptar, evidentament, e subretot montrar ai generacions venentas coma se passava dins lo vilatge. Alòrs, aviáu vougut que se faguèsse un agenda plus cossu, coma se ditz, mai aquò costava de dardenas. E coma siáu pas testard, ai tengut tèsta e avèm fach lo projècte de faire un jornau e siáu tras qu'urós d'èstre lo papà dau papet. Tre l'omenatge au bescaume de la comuna acabat, Miquèu Fournier, un guide saberut, menava lo monde e i balhava fòrça entresenhas sus l'exposicion que tornava traçar 10 ans d'aquela jornada de tradicion. Una escasença per nautres d'anar au rescòntre de quauquis-unas dintre li personalitats convidadas. Estent qu'aviáu pas vist lis autres, mai de veire aquest an la granda qualitat di grops qu'èron convidats per aqueu passa-carrièra fabulós, aquela bèla messa en provençau tanben, e pièi la presentacion que i aguèt au bescaume de la comuna, e fin finala, se vei ben que siam encara segur un pauc en Lengadòc, mai quand même encara en Provença. Me sente pas tròp fòrt mon Leberon e ma Durença. Una bèla jornada e se son fòrça emplegats per faire una granda fèsta provençala. Es ben d'aguer festat lo desen anniversari e i soetam de tot còr que festejon lo vinten e pièi après, a la seguida, totjorn parier. Es fòrça interessant de recampar li 10 annadas, de veire çò que s'es passat dempièi 10 annadas, tocant la cultura, li tradicions. Es interessant de faire lo punt, non solament per lo passat, mai de parlar dau present e subretot de s'apielar sus lo passat per faire avant. Per seguir, siam anats en cò de Miquèu Fournier, monte se sarián creseguts quauqui desenas d'annadas enrèire. M'a fach un grand plaser aqueste matin de veire que un fum de monde d'abòrd qu'èra aquí, e puèi chacun, chascun de marcar e de se veire encara, ben, ieu quand m'an nomat, èra content de me rapelar que en 2004 siam venguts aicí, emé lo fanhon de la Nacion Gardiana, una punhada d'amics qu'èran aquí, e que lo testimoniatge que se passa continua fòrça de temps. Gaire de temps pièi a faugut s'endraiar devèrs lis Arenas per la corsa de buòus, dubèrta emé una capelada bèla coma non sai. Ara aquesta emission es acabada, vos prepause de nos retrobar la setmana venenta per veire un còp de mai çò qu'i a dins nòstis ermàs. D'aicí aquí, caminem d'aise e que lo temps vos fugue docinèu. Adissiatz! E viva